အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါပြည်တိုင်းတောင် channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမှာကတော့ကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်နေတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းတော်ကြီးအဖွဲ့ရဲ့ပုံရိပ်များကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးစွာဘုန်းတော်ကြီးတွေရဲ့ကျင့်ကြံအားထုတ်မှုနဲ့ဘုန်းတော်ကြီးများနေထိုင်တဲ့အကြောင်းကျင့်ကြံအားထုတ်တဲ့အကျင့်ကြံအစရှိသည့်တို့ကိုတင်ပြပေးတဲ့သတင်းမီဒီယာများရဲ့ဗီဒီယိုခွေများကိုအရင်ဖွင့်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ကတော့ဘုန်းတော်ကြီးများတရားဟောပုံများကိုဖွင့်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်တတိယအနေနဲ့ကတော့ဘုန်းတော်ကြီးများဒေသစာကြီးကြွချီနေတဲ့ပုံကိုဖွင့်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ပထမဦးစွာသတင်းမီဒီယာများပြောပြလာတဲ့ဘုန်းတော်ကြီးများရဲ့အချက်အလက်အကျိုးအကြောင်းများကိုအရင်ကြည့်ရှုလိုက်ကြအောင်ဘုန်းကြီးတွေ19ပါးအိန္ဒိယမှာလည်းလမ်းလျှောက်ပြီးသွားပြီငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်အခုအမေရိကန်မှာမိုင်ပေါင်း2300ကိုလမ်းလျှောက်နေတာတော်တော်လေးတော့ကြာခဲ့ပါပြီ4လလောက်ကြာမယ်လို့တော့ပြောတယ်အခုတော့1လမပြည့်သေးပါဘူးအခုလို့ဒါငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်နေတဲ့ဒီဘုန်းကြီးတွေကိုအမေရိကန်တို့ဒီအိန္ဒိယတို့ကတော့ကောင်းကောင်းလက်ခံပြီးတော့လမ်းလျှောက်တာတွေ့ရပါတယ်လမ်းလျှောက်လက်ခံတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒါဟာဘာသာရေးမှာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်တာကိုဒီလိုမျိုးဒီခရစ်ယာန်နိုင်ငံတို့ဟိန္ဒူနိုင်ငံတို့ကတော့လက်ခံကြတာကိုတွေ့ရလို့ဝမ်းသာပါတယ်သူတို့ဒါပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ဒါမွတ်စလင်နိုင်ငံတနိုင်ငံရွေးလိုက်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့ကိုသွားကြလိမ့်မယ်လို့ထင်တာပဲခင်ဗျားတို့ကဘယ်လိုထင်လဲဗျဒီအစာပိုင်းမှာတော့ဒီ work for peace လို့ခေါ်တဲ့ပိုစီအောင်မှာဘာသာရေးတိုက်ခိုက်တာတွေပါတယ်သူတို့ပြောတဲ့ hate speech တွေပေါ့နော်အမုန်းစကားတွေပေါ့ဒါသူတို့စီမှာတော့ဒါအရေးမယူပါဘူးနောက်တစ်ခါကျတော့အဲ့လိုပြောတဲ့အခါလူတွေကအချက်လက်နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဖြေရှင်းကြတဲ့အခါကျတော့အဲ့လိုမပြောကြတော့ဘဲနဲ့သူတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်တစ်တော်တွေမှာပဲဥမာကဘာကြီးကဘာဖြစ်နေလို့လမ်းလျှောက်တာလဲဒီလိုလမ်းလျှောက်ရင်ငြိမ်းချမ်းရသွားမှာလားတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီဆရာတော်တွေဖက်နဲ့မစည်းတဲ့ပေါ့နော်တချို့ပြောတာဒီဘုန်းကြီးကတော့စီးကွဲနေတာပဲတော့ဒီလိုလမ်းလျှောက်နိုင်တယ်ဆိုတာမူရစ်စေဝါစားထားလို့လမ်းလျှောက်နိုင်တာစသည်ဖြင့်ပေါ့လေအဲ့လိုမဟုတ်တာတွေကစသူထင်တာမြင်တာနဲ့ပေါ့အဲ့လိုတက်ခိုက်ကြတာလည်းရှိပါတယ်လို့အဲ့တော့အကျဉ်းချုပ်ပြောချင်တာကတော့ဆရာတော်ဟာမြန်မာလူမျိုးပါBNNနိုင်ငံဓမ္မစေတီရကျောင်းမှာသတင်းသုံးပါတယ်အဲ့ဒီကျောင်းရဲ့ဆရာတော်ပါလက်ရှိမှာတော့အမေရိကန်နိုင်ငံ Texas ပြည်နယ် Fort Worth ကဒီကိုရီးယားကျောင်းမှာဒုတိယတိုက်အုပ်ဆရာတော်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်က BNN နိုင်ငံထိုင်းနိုင်ငံနဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံတို့မှာလှည့်လည်ပြီးတော့သတင်းသုံးတာများပါတယ်အခုလက်တလောမှာတော့အမေရိကန်နိုင်ငံမှာဒီရှိနေတယ်ပေါ့ဒါမြင်တဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ကဲအားလုံးဒီလောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆရာတော်ကဘယ်သူလဲဘယ်ဝါလဲဘယ်နိုင်ငံကလဲဆိုတာအားလုံးသိမယ်လို့ထင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် In Monroe, Georgia, a peaceful walk by a group of Buddhist monks encountered church protests simply because people listened to the monks speak about peace. To the uninformed, a group of monks was walking across America advocating for peace. They asked for no money, begged for no food, and sought no attention. They walked in silence, accepting only voluntary offerings from others and occasionally requesting a place to rest. The scene feels familiar for it mirrors the very teachings many Christians claim to follow. Yet instead of support, a local Baptist church organized protests, accusing the monks of proselytizing and warning residents not to aid their journey. When the monks discussed peace, the church drowned them out with loudspeakers, ensuring only their own noise was heard. If you have the energy to protest monks, why not direct it toward hunger, healthcare injustice, immigration raids, or families with nowhere to turn? Doors remain shut, hands unstretched. While opposition grows not against harm, but against peace, the monks practice love, yet they are still attacked. The true essence of faith lies not in whom you exclude, but in whom you help. So what do you think? Someone tell me why. I just saw this picture of this monk. One of the ones that's walking right now. And, I just started crying. I feel like you can see his light. Oh my God.
I cannot even explain what I feel and see looking at this picture. Like, this man, I feel like he has such a beautiful energy, and I feel like you can physically see his energy in this picture, and it's so overwhelming. Like, that is... Do you see it? I'm here south of Atlanta. The Walk for Peace is going on. These monks left Texas and they're walking 2,300 miles all the way to Washington, D.C. Check this out. They're getting flowers on the side of the road. The overwhelming support is amazing. Guys, this makes me so happy. Good job, guys. Yes. Yes. Thank you. Amen. ငင်းငယ်လမ်းလျှောက်အဖွဲ့နဲ့အတူပါဝင်ခဲ့တဲ့လာအိုဆရာတော်လေးဟာကားတိုက်ခံခဲ့ရပြီးအဆိုပါခီးစဉ်နှောင့်နှေးမှုရှိမှဆိုလို့ခြေထောက်ကိုဖျက်ပစ်ခဲ့တယ်လို့တိုက်ခဲ့သူကားသမားကိုပါခွင့်လွှတ်ပေးပြီးပြည့်ရည်ကြိုးပါစီးပေးခဲ့တဲ့မြစ်တာတရားကြီးမားတဲ့ဖြစ်စဉ်ဆိုပါဂျိုမီဒီယာပရိသတ်ကြီးများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာခုတစ်ခေါက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖြစ်သူရဲ့ခြေထောက်တစ်ဖက်ကိုဆုံးရှုံးအောင်ထရက်ကားနဲ့ဝင်တိုက်ခဲ့မိသူကိုတီးခံခွင့်လွှတ်ပေးပြီးကားသမားအတွက်အန်နီယကင်းလက်ဖွဲ့ကျိုးလေးကိုပါပြုလုပ်ပေးခဲ့တဲ့ငင်းငယ်ရေးလမ်းလျှောက်အဖွဲ့ကလာအိုဆရာတော်လေးရဲ့အကြောင်းအရာဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့နိုင်ငံတကာသတင်းမီဒီယာတွေမှာအတော်လေးကိုမျှဝေမှုတွေရှိနေပြီးတော့မြစ်တာတရားကြီးမားပုံတွေကိုလည်းဖော်ပြခြင်းခံနေရတာလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဖြစ်စဉ်လေးဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ငင်းငယ်ရေးလမ်းလျှောက်အဖွဲ့နဲ့လမ်းဆက်လျှောက်ဖို့ကြံ့ကြာနေမှာဆိုလို့ကားတိုက်ခံခဲ့ရတဲ့ခြေထောက်ကိုဖျက်ပစ်ခဲ့ပြီးတော့လာအိုကဗုဒ္ဓဘာသာဆရာတော်ဟာနိုဝင်ဘာလထဲမှာ Walk for Peace ငင်းငယ်ရေးလမ်းလျှောက်တဲ့ဆရာတော်တွေနဲ့အတူစတင်လျှောက်လန်းခဲ့တာဖြစ်ပြီးတော့ဟိုစတန်နီးနားမှာရောက်ရှင်မှာတော့အဖြူရောင်ထရက်ကားတစ်စီးကလမ်းလျှောက်ဆရာတော်တွေရဲ့အုပ်စုတွေကိုဝင်ရောက်တိုက်မိခဲ့တာဖြစ်ပြီးဆရာတော်ကနောက်ကနေဝင်တိုက်ခဲ့တဲ့အချိန်ကြောင့်မလို့ခြေထောက်ကပြင်းထန်စွာထိခိုက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်လို့ဆရာတော်ကိုဆေးရုံမှာတစ်လနီးပါးကုသမှုပြုလုပ်ခဲ့ရပြီးsurgery ပြုလုပ်ဖို့နဲ့ပြတ်ထောက်ဖို့ကိစ္စနှစ်ခုရှိလာတဲ့ခါမှာတော့ဆရာတော်ကငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်ရာမှာအဟန့်အတားရှိပြီးကြံ့ကြာနိုင်မဲ့ surgery နီးလန်းကိုမရွေးဘဲနဲ့သူ့ရဲ့ခြေထောက်ကိုဖျက်တောက်ပစ်ဖို့ပဲနီးလန်းကိုရွေးချယ်ခဲ့တာဖြစ်ကြောင်းကိုသိရှိရပြီးတော့အဆိုပါလာအိုဆရာတော်လေးဟာဆေးရုံကမဆင်းခင်မှာလဲအမေရိကန်မှာရှိတဲ့ wheelchair လူတန်းရေးအဖွဲ့ကအထူးပြုလုပ်ထားတဲ့wheelchair ကိုလာရောက်လှူဒန်းသွားခဲ့တယ်လို့ဆရာတော်အတွက်အလှူရှင်တွေကိုလည်းဆရာတော်ရဲ့ကျောင်းထိုင်ဘုန်းကြီးကျောင်းရှိရာစီနေ့စဉ်မပြတ်ကိုလာရောက်လှူဒန်းမှုတွေရှိနေတယ်ဆိုပြီးတော့လည်းသိရတာပါဆရာတော်ဟာတလနီးပါးကုသမှုခံယူအပြီးမှာဆေးရုံဆင်းလာတဲ့တပြိုင်နက်ငင်းငင်းရေးလမ်းလျှောက်အဖွဲ့မှာပြန်လည်ပါဝင်ခဲ့တာဖြစ်ပြီးwheelchair နဲ့ငင်းငင်းရေးအတွက်ကဘာသီးဖို့ကိုလည်းစ조사ထွက်ရနေပြီလည်းဖြစ်ပါတယ်လက်ရှိမှာတော့ဆရာတော်အတွက်စုစုပေါင်းလူဒန်းငွေ US ဒေါ်လာ 9,000 နီးပါးရရှိထားပြီးဖြစ်ကြောင်းကိုလည်းသိရှိရတယ်လို့ထူးခြားချက်အနေနဲ့ကတော့ဆရာတော်ဟာသူ့ကိုတိုက်မိခဲ့တဲ့ထရက်ကားမောင်းသူကိုအရေးယူမှုတစုံတရာမပြုလုပ်တဲ့အပြင်မြစ်တာတရားနဲ့ခွင့်လွှတ်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပြီးတော့အဆိုပါကားမောင်းသမားအတွက်ကိုလည်းပဏိယကင်းမှုအတွက်လက်ဖွဲ့ကြိုးလေးပြုလုပ်ပေးခဲ့တာဖြစ်ကြောင်းကိုလည်းသိရှိရတာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဒါပြင်အဆိုပါဖြစ်စဉ်မှာဆရာတော်ကိုယ်တိုင်ရဲ့ပြောဆိုချက်တွေအရနိုဝင်ဘာလ 19 ရက်နေ့ကအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုတက္ကဆက်ပြည်နယ်ဟူစတန်မြို့အနီးမှာလမ်းလျှောက်နေစဉ်မှာပဲနောက်ကနေလိုက်ပါလာခဲ့တဲ့လုံခြုံရေးရင်ကိုကားတစ်စီးကဝင်တိုက်ခဲ့ရမှာတစဉ်ဆရာတော်ကိုပြင်းထန်စွာထိခိုက်မိခဲ့တာဖြစ်ကြောင်းနဲ့မြေပြင်ပေါ်မှာဒီရွတ်တိုက်လွင့်သွားခဲ့တဲ့အချိန်မှာတော့သတိကပ်ထားကြောင်းဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တဦးအနေနဲ့တေကန်ဒီအချိန်မှာအတိတရားကိုလက်မလွတ်ဘဲနေဖို့အတွက်ကအရေးကြီးဆုံးပဲလေအဲ့ဒီသတိကပဲအေးချမ်းစေခဲ့ရပါတယ်ဆိုပြီးတော့လေလာအိုဆရာတော်လေးအနေနဲ့ပြန်ပြောင်းပြောပြခဲ့တာလေးဖြစ်ပါတယ်အခုလိုမျိုးငင်းငင်းအတွက်လမ်းလျှောက်ထွက်ခဲ့ကြတဲ့တန်ဃာတော်24ပါးခန့်ပါဝင်သောအဆိုပါအဖွဲ့အနေနဲ့တက္ကဆက်ပြည်နယ် Fort Worth မြို့မှအောက်တိုဘာလ26ရက်နေ့မှာစတင်ထွက်ခွာခဲ့တာဖြစ်ပြီးတော့ယဟန်တန်ဃာတော်များနဲ့၎င်းတို့မှာရှိနေတဲ့သစ္စာရှိနာမည်ကျော်ခွေးလေးအာလောကတို့ကလည်းဝါရှင်တန် DC ကိုတွားရလန်ပြည်နယ်10ခုကိုဖျက်ကျော်နေကြခြင်းဖြစ်ပြီးတော့တန်ဃာတော်များအနေနဲ့လာမယ့်ရက်များမှာဂျော်ဂျီယာပြည်နယ်အေသင်မြို့မြောက်ကယ်ရိုလိုင်းနာပြည်နယ်နဲ့ရှာလော့ Greensboro နဲ့ယာလီမြို့များနဲ့ဗာဂျီးနီးယားပြည်နယ် Rushmore မြို့တို့ကိုဖျက်တမ်းကဝါရှင်တန် DC ကိုဆက်လက်ကြွချီကြမှာဖြစ်ကြောင်းကိုလည်းသိရှိရတာလည်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒါကြောင့် In Monroe, Georgia, a peaceful walk by a group of Buddhist monks encountered church protests simply because people listened to the monks speak about peace. To the uninformed, a group of monks was walking across America advocating for peace. They asked for no money, begged for no food, and sought no attention. They walked in silence.
accepting only voluntary offerings from others and occasionally requesting a place to rest. The scene feels familiar for it mirrors the very teachings many Christians claim to follow. Yet instead of support, a local Baptist church organized protests, accusing the monks of proselytizing and warning residents not to aid their journey. When the monks discussed peace, the church drowned them out with loudspeakers, ensuring only their own noise was heard. If you have the energy to protest monks, why not direct it toward hunger, healthcare injustice, immigration raids, or families with nowhere to turn? Doors remain shut, hands unstretched. While opposition grows not against harm, but against peace, the monks practice love, yet they are still attacked. The true essence of faith lies not in whom you exclude, but in whom you help. So what do you think? Is this church defending its faith, or has it completely strayed from the true essence of faith? We welcome your insights. တရက်လုံးမှာစွန့်တကြိမ်သာသုံးဆောင်ပြီးမှညပိုင်းဆိုရင်လည်းတစ်ပင်အောက်မှာကျိတ်ဆက်အနားယူတဲ့ရွက်ဖြင်သေးတွေထဲမှာပဲကျိတ်ဆက်အနားယူပြီးမှကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်ကြတဲ့ဘုန်းတော်ကြီး19ပါးအကြောင်းဒီနေ့ပြောပြချင်လို့ပါအမေရိကန်ပြည်နယ်တက်ဆက်ပြည်နယ်ကနေဝါရှင်တန် DC အထိကိုမိုင်ပေါင်း2800ရက်ပေါင်း130ကနေ120လေးလခန့်ကြာအောင်သူတို့လမ်းလျှောက်ရမယ်တဲ့ target ထားတဲ့မြို့ကဝါရှင်တန် DC အထိအဲ့ကြားမှာမှသူတို့လမ်းလျှောက်ကြော်ရလမ်းတစ်လျှောက်မှာတွေ့ရတဲ့ပြည်သူတွေပြောရမယ်သူတို့တွေကစားတောက်တွေလူဒန်းနဲ့ရိတ်ခါတွေလူဒန်းနဲ့ရေတွေအလူငွေတွေလူဒန်းတာတွေ့ရတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့သူတို့ကိုခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာဟဲခဲလေးတွေလုပ်ပေးရင်လည်းကောင်းမလားလို့လမ်းလျှောက်တဲ့ရက်ပေါင်းကလေးလာနီးပါးကြာမယ်ဆိုတော့ခန္ဓာကိုယ်ကတည်ရမလားခုခံအားတွေကျဆင်းတာတွေဖြစ်နိုင်တယ်သူတို့ရဲ့တားခဲ့မရောက်ခင်မှာအားကြောင့်မလို့လေဈေးဝါးတွေလူဒန်းပေးနောက်ပြီးခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာလည်းဟဲခဲလေးလုပ်ပေးကြရင်ကောင်းလိမ့်မယ်လို့ကျွန်မတွေ့ရတယ်ပေါ့နောက်ပြီးမှကြည့်မိုင်ပေါင်း2800တဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အမြင့်ဆုံးမြို့ဦးတာအိုမြို့ကနေရန်ကုန်အထိပဲစဉ်းစားကြည့်တော့မိုင်ပေါင်း900ကျော်800ရှိမြန်မာနိုင်ငံသွားပြန်4ခါစာလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုသူတို့ကနေတိုင်းလမ်းလျှောက်တယ်4လတိတိရှောက်မယ်လို့မှန်းထားတယ်တဲ့အဲ့ဒါလေးတွေဒီတလော line မှာတွေ့ရလို့လေအရင်လေးစားပါတယ်လို့ကိုကခရိယန်ဆိုပေမဲ့လည်းကောင်းတာလုပ်တဲ့ဟာဆိုအရင်လေးစားတယ်နောက်ပြီးမှခေါင်းစဉ်လမ်းလျှောက်ခြင်းတဲ့ခေါင်းစဉ်က Peace and Unity တဲ့ကမ္ဘာကြီးတစ်ဝန်းလုံးငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့စီးလုံးညီညွတ်မှုအတွက်စီးလုံးညီညွတ်မှုရရှိရေးအတွက်နောက်ပြီးမှအစိုးရနဲ့ပြည်သူလူထုကြား trust ယုံကြည်ခြင်းရရှိဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ရည်မှန်းချက်ထားပြီးလမ်းလျှောက်ခြင်းဖြစ်တယ်တဲ့ Work for Peace ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုမျိုးအများကြီးရှိလိုက်ကောင်းမှာပဲငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လုပ်နိုင်တဲ့လူတွေအားကြောင့်လို့လေးစားပါတယ်လို့ကိုကခရိယန်ဆိုပေမဲ့လည်းကောင်းတာလုပ်တဲ့လူဆိုလေးစားတယ်အားကြတယ်ဂုဏ်ယူတယ်လို့I got to meet the traveling monks, and this is how it went. I arrived with a gift of strings so they could make more friendship bracelets. I also met a man who gave them fresh produce he grew himself. When the monks arrived, they were bombarded by a huge screaming crowd. I was happy to see everyone's enthusiasm, but this did not fit the culture. Exhausted and overwhelmed, the monks decided to go inside to eat, and the crowd grew even larger. Volunteers came out to take the first round of donations. Hundreds of people had brought them essentials like food and water. This was about the time that police put up caution tape to try to control the crowds and give the volunteers more space. The monks safely make it inside and eat lunch for about 45 minutes before coming back out to address the crowd. I have posted a full video on my page about their teachings on anger and peace. I found it very inspirational. I was happy to see that the crowd was completely silent and calm at this point so that everyone could hear what the monks had to say. When they announced friendship bracelets, chaos erupted again. I took my string to a donation location and got in line. Immediately, I was pushed by a grown man for cutting in front. I did not feel myself receiving the bracelet because I was focused on the moment and the blessing. If you visit them, research and respect their culture. ကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်နေကြတဲ့ Work for Peace ဆရာတော်တွေကဦးဆောင်ဆရာတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်နိုင်ငံကလဲလို့စိတ်ဝင်စားနေကြတဲ့သူတွေရှိသလိုဒီထဲမှာဗမာဘုန်းကြီးပါသလားဆိုတာလေစိတ်ဝင်စားနေကြတာတွေရှိပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီထဲမှာမေးထားသလိုပေါ့ဆရာတော်ကဘယ်နိုင်ငံကလဲဆိုတော့ဆရာတော်လက်ရှိသတင်းသုံးတာကဓမ္မစရိယကျောင်းမှာဓမ္မစရိယကျောင်းဆိုတာကဓမ္မစရိယမဟုတ်ဘူးနော်ဓမ္မစေတိယဓမ္မစရိကျောင်းပေါ့ကွာဓမ္မစရိကျောင်းမှာသူကဗီယက်နမ်နိုင်ငံဟနွိုင်းမြို့မှာရှိပါတယ်အဲ့တော့သူကဆရာတော်ကဘယ်နိုင်ငံတွေမှာသတင်းသုံးလဲဆိုတော့ဗီယက်နမ်ရဲ့ထိုင်းရဲ့အိန္ဒိယရဲ့လက်ပတ်ပြီးတော့သတင်းသုံးပါတယ်လူမျိုးကတော့ဗမာလူမျိုးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဆရာတော်မှာထူးခြားတာဘာရှိလဲဆိုတော့ဆရာတော်ဝိယုံထားတဲ့
ဒီဒုက္ခသင်္ကန်းကြီးပေါ့နော်ဒါဒုက္ခသင်္ကန်းလို့ခေါ်ပါတယ်အထူကြီးပါဒါကိုနှစ်ထပ်သင်္ကန်းလို့ဗမာတို့ဒီလေခေါ်ကြပါတယ်အဲ့ဒီသင်္ကန်းကဒီထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့သင်္ကန်းကုန်းတွေကနေရတဲ့အဝတ်အစားတွေကိုစုဆောင်းပြီးတော့ချုပ်ထားတာပါဒါကိုတုတ်တန်ဒုတယ်ဆောင်းတဲ့ဆရာတော်လို့ပြောလို့ရပါတယ်အခုဒီဗီဒီယိုထဲမှာမြင်နေရတဲ့ဆရာတော်မိတ်ဆက်ပြနေတဲ့ဆရာတော်တစ်ပါးကလည်းတုတ်တန်ဒုတယ်ဆောင်းတဲ့ယဟန်မှာသူကတော့အိန္ဒိယနိုင်ငံကသင်္ကန်းကုန်းတွေကနေရတဲ့အဝတ်တွေကိုချုပ်ပြီးတော့သင်္ကန်းလို့ဝတ်ထားတာပါဆရာတော်ကဒီလိုတုတ်တန်ဒုတယ်ဆောင်းတာနှစ်ပေါင်း20ရှိပြီလို့ပြောပါတယ် A group of Buddhist monks on a walk for peace will bring their journey to DeKalb County this afternoon. Yeah, the mission has gained a massive following on social media, leading to large crowds. For today's gathering, there will be road closures in the Decatur area. Good news, Brittany Edney is live off Electric Avenue. So, Brittany, good morning. How can folks have a chance to see the walk in person today? Hey there, good morning. You know, not only are people watching on social media, but many are turning out to watch in person. And if you want to be able to experience this walk for peace, then you can come here to Decatur this afternoon. More than 1,000 people showed up to welcome Buddhist monks to Fayette County Monday. The leader of the monks told us it was the biggest turnout yet. The physically demanding quest will cover about 2,300 miles in just 120 days. It aims to promote peace and healing for the country, teach mindfulness, and also the importance of happiness through simplicity, a mission many are showing up to support. I think it's so important for the monks to walk and for us to support them because it's reminiscent of the civil rights movement and everything that happened before. And we need peace and we need joy together. And that also includes a furry companion. Aloka, the peace dog, first joined the monks in India and hasn't left their side since. Some road closures will begin here in Decatur at 1 p.m. ahead of the monks' anticipated 3 p.m. arrival. Take a look at your screen. You can see a map laid out right there. You've got West Trinity Place from Water Street to Commerce Drive. There's also going to be limited access from Atlanta Avenue and US 421. Then Swanton will be impacted from Ponce de Leon Place to West Trinity Place. And finally here at Electric Avenue, you'll have some minor closures here as well. As far as when these monks are going to get here, again, that's anticipated to be around 3 p.m. And if you want to watch, then get here early because you're not only, again, dealing with those road closures, but also you need to find a place to park and, of course, a spot to watch. And as far as when are they going to make it all the way to Washington, D.C., that's anticipated to be sometime in February. Reporting live in Decatur, Brittany Edney for Good Day Atlanta. အခုအရင်နာမည်ကြီးနေတဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံမိုင်ပေါင်း2300ကျော်လမ်းလျှောက်ပြီး Walk for Peace ဆိုတဲ့လှုပ်ရှားမှုမှာဥဆောင်တဲ့ဆရာတော်တစ်ပါးရဲ့မိန့်ခွန်းတွေထဲမှာကျွန်မအကြိုက်ဆုံးမိန့်ခွန်းကိုပြောပြချင်ပါတယ်ရှင် Don't worry about the world. Worry about ourselves and our family first. Each and every family can do the same. The world will be at peace. Don't try to change anybody and don't try to change the world. While we are not be able to change ourselves and our family, then there's no way we can change the world. ဆရာတော်ဘုရားကကမ္ဘာအရေးနိုင်ငံအရေးကိုစိတ်ပူတာတဲ့ကိုယ့်အရေးကိုမိသားစုရေးကိုအရင်စိတ်ပူပါကိုယ့်ဘက်ကကိုယ့်မိသားစုဘက်ကကောင်းအောင်မပြောင်းလဲနိုင်သေးတဲ့ရွေးရတော့ကမ္ဘာကိုပြောင်းလဲပေးနိုင်မှာမဟုတ်သေးပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်ဟာကိုယ်အရင်ကောင်းအောင်ပြုပြင်ပြောင်းလဲပါလို့ဆရာတော်ဘုရားကမိန့်ကြပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာတော့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပြောင်းလဲခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ကိုကအရင်စပြင်းဆိုတဲ့သဘောတရားကိုအရင်သဘောကျမိလို့ပါရှင်ကမ္ဘာကြီးအမြတ်ဆုံးအေးချမ်းပါစေအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုချိန်မှာဒေသဆိုင်ကြွချီတော်မူလာတဲ့တန်ဃာတော်အရှင်မြတ်တွေရဲ့မေတ္တာဓာတ်တွေကအရှိန်အဝါအရင်ကြီးမားပြီးတော့လူသားတွေရဲ့နှလုံးအိမ်ထဲကိုဓာတ်ရိုက်လွှမ်းမိုးနိုင်ပုံရပါတယ်ရှင်နီးစပ်ရာနေရာတွေကနေလာဖူးကြတွေးဆုံကြတာမျိုးတသက်မဟုတ်တော့ပါဘူးအဝေးနယ်တွေကနေတဆင့်တကူးတကလာရောက်ဖူးမြော်နေကြပါတယ်ရှင်ဒုမေတ္တာဆွမ်းကဘာလွှမ်းအေးချမ်းကြပါစေဆိုတဲ့မေတ္တာလိုင်းတွေကိုခံယူနိုင်စွမ်းရှိကြသူတွေကသိရှိခံစားနိုင်ပြီးတော့မေတ္တာလာယူကြတဲ့သဘောတွေလည်းပါပါတယ်ရှင်သူတော်ကောင်းတွေရဲ့မေတ္တာဓာတ်တွေကိုမဖမ်းဆုပ်တဲ့မခံစားတတ်ကြသေးသူတွေအနေနဲ့ကလည်းစူးစမ်းလေ့ကျင့်ယူလို့ရပါတယ်ရှင်
ဘယ်လိုလေ့ကျင့်ရမလဲဆိုရင်အရင်ဆုံးမိမိကိုယ်ကိုမေတ္တာပို့ပေးပါနော်ငါသည်ကျမ်းမာပါစေချမ်းသာပါစေလူအင်ဆန္ဒကောင်းတွေပြေဝရပါစေမေတ္တာဂရုဏာမုဒိတာနှလုံးသားနဲ့ပြည့်စုံသူဖြစ်ရပါစေလို့ရွတ်ဆိုပြီးတော့ဒီနေ့ကို9မိနစ်လောက်မေတ္တာပို့ပေးကြည့်ပါရှင်ပြီးရင်ကျွန်ုပ်နေထိုင်ရာအရက်8မိနစ်၌ရှိကြကုန်သောယဟန္တာရှင်သူမြတ်ကြီးများဆရာတော်အရှင်သူမြတ်ကြီးများနှင့်တကွာသောသူတော်ကောင်းသူမြတ်ကောင်းပေါင်းတို့ပို့သပေးနေသောမေတ္တာတက်ကြီးများကိုဝင်လေထွက်လေတို့နှင့်အတူခံယူပါတယ်ဖျားဆိုပြီးတော့9မိနစ်လောက်အသက်ရှူထုတ်လုပ်ရင်းနဲ့ခံယူပေးပါနော်တနေ့ကို10မိနစ်လောက်အချိန်ပေးကြည့်လိုက်ရုံနဲ့မိမိတို့အတွက်အလွန်ကြီးမားတဲ့ဘဝရဲ့ပြောင်းလဲတိုးတက်မှုတွေကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ရှင်လှုပ်ဖြစ်အောင်သာလှုပ်ကြည့်ပါနော် logic နဲ့စဉ်းစားကြည့်ရအောင်ငါ့ကိုမယုံရင်ငရဲဆိုတဲ့အချက်နဲ့ငါ့ကိုမယုံလဲငရဲမတွားရဘူးဆိုတဲ့အချက်နှစ်ခုမှာဘယ်ဟာကပိုပြီးယုတ်တိရှိတယ်လို့ထင်ပါတယ်လဲဒါကကျွန်တော်လည်းကိုယ်ပိုင်အမြင်မဟုတ်ပါဘူး formal logic နဲ့ critical thinking ဆိုတဲ့စံနှုန်းတွေကိုအခြေပြုထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်အချို့သောဘာသာရေးစာပေတွေမှာယုံကြည်သူအပြစ်မရှိမယုံကြည်သူအပြစ်ရှိလို့သတ်မှတ်ထားတာဟာ logic ရဲ့ consistency test နဲ့စစ်ကြည့်ရင်လက်ခံပေးဖို့အဆင်မပြေပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လွတ်လပ်စွာရွေးချယ်ခွင့်ရှိတယ်လို့ဆိုထားပြီးမရွေးချယ်တဲ့အခါနောက်ဆုံးအကျိုးဆက်ကိုသတ်မှတ်ထားရင် logic အရ conditional choice လို့သာခေါ်ဆိုနိုင်တယ်။ဗုဒ္ဓရဲ့သဘောထားကတော့သူ့ကိုမယုံကြည်မကိုးကွယ်လေပြဿနာတစ်ခုလို့မမြင်ပဲမကောင်းတာကိုကျူးလွန်မှသာအပြစ်လို့လုံးရက်ကိုအကျိုးဆက်နဲ့ပဲချိန်ထားပါတယ်။ဒီစနစ်က logic မှာ cause effect reasoning လို့ခေါ်ဆိုပြီးလူတိုင်းလက်ခံနိုင်တဲ့ယုတ်တိပေတာစံနှုန်းနဲ့ကိုက်ညီပါတယ်။မယုံကြည်ရဲ့နောက်ဆုံးအကျိုးဆက်ရှိနေတဲ့ရွေးချယ်မှုကိုလွတ်လပ်တဲ့ရွေးချယ်မှုလို့ခေါ်ဆိုလို့ရနိုင်မှာလား။နောက်ဆုံးမေးချင်တာကဘယ်စနစ်က logic နဲ့ပိုကိုက်ညီလဲ။ယုံကြည်မှုကိုအကျိုးဆက်နဲ့ခြေထားတဲ့စနစ်လား။လုပ်ရက်ကိုအကျိုးဆက်နဲ့ခြေထားတဲ့စနစ်လား။ ဟုတ်ကဲ့အခုလိုကမ္ဘာသမိုင်းဝင်ငင်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်တဲ့ဘုန်းတော်ကြီးများဟာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာရက်တည်ရှည်ကြာလာတာနဲ့အမျှရက်ပေါင်း80ကျော်လာတာနဲ့အမျှအားပေးကြိုဆိုကြတဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံသားတွေဟာငိုတဲ့လူကငိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာကြိုဆိုတဲ့လူကကြိုဆိုနေတဲ့လူပြည့်တက်ကြီးကဘလောက်ပြများပြားလာလဲဆိုရင်လမ်းလျှောက်ကြတဲ့ဘုန်းတော်ကြီးအဖွဲ့ဟာလမ်းမကြီးတိုင်းမကြွချီနိုင်တော့ပဲလမ်းကြိုလမ်းကြားကနေပရိသတ်မမီအောင်ပုံရှောင်ပြီးတော့ဒေသခံရဲတွေအကူအညီနဲ့လှည့်ပတ်ပြီးတော့ကြွရတဲ့အဖြစ်တော်ဖြစ်နေကြပါပြီဟုတ်ကဲ့အခုဆက်လက်ပြီးတော့ငင်းကြရင်တဲ့လမ်းလျှောက်တဲ့ဘုန်းတော်ကြီးများရဲ့တရားဟောတဲ့ဗီဒီယိုခွေလေးများကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်တို့တူကြည့်ရှုလိုက်ကြအောင် 2 3 Thank you so much. You hear that voice? If all the people in this world, every morning when we wake up, we spread this message to the universe, what will happen? The universe will receive that love, that peace, that compassion. It will shower down with love, compassion, and happiness and peaceful to all beings in this world. So the world will be bloom with peace and flourish with peace. That's all we need to do. And this journey is not easy. Yes, today is our peaceful day, right? Yes. Thank you so much. I don't know how we going to tie you up with the blessing string. Do you know what is a blessing string is? You are here for that, right? Not for a talk. That blessing string is meant to tell you that we will tie you up with us to make sure that none of us will escape from walking towards the Nisi with the monks. Okay? Of course, when we tie you up like that string on your wrist, every time when you look at it, it reminds you to be mindful. It reminds you to live peacefully and mindfully, to have happiness. Without mindfulness,
we will not have a peaceful day, peaceful life. We've been chasing so many things outside of this body, of this mind. And because of that, we always react and suffer when things come to our life. Just one word or one sentence from a stranger or from our family, we also react and suffer. Is that right? It's always started from our family first. We barely have a peaceful day in our family when we have so many problems, because we always expect our family to understand and to follow the way we wanted it. Isn't it true? Yeah. We always want the others to do what we expect, but we barely do what they expected. And guess what? In this world, we cannot change anybody, and we cannot get what we want. The more we expect, the suffer we are. When we expect our loved one to understand and to listen to us at all time, then that is when we will be suffer, because he or she will not do the way we expected it. And so stop expecting the other people to listen to us, do the way we wanted it. But we have to change ourselves to adapt to this society. And in order for us to do that, we have to have a mindfulness, to practice mindfulness, which is the breathing. This breathing is not for Buddhists, it's for all beings. Because we all have our breath going in and out every second, right? Mm-hmm. Is that right? Yeah. I thought so, because that is why we are here, right? If not, then we already died. But guess what? We already died a long time ago, even though we have this breath. Why? It's because we never pay attention to it. We just breathe like a machine, like a robot. Breathe in and breathe out just to survive. But we didn't aware of that breath going in and out. We didn't know that it's short or it's long, heavy, or what. We didn't know. Until we drop everything, let go of everything, and then sit down or stand or lying down on the bed, or just simply just walk, but pay attention to our breath, then that is when we will acknowledge that our breath is short or long, heavy, and we know we acknowledge of all kind of thoughts that is popping up in our mind. Within 24 hours, we have billions and billions and billions of thoughts arise and deceit arise, just popping up and vanish, popping up and vanish. But we cannot catch it. We cannot see all of them. It's because we've been busy doing a lot of things at the same time. And now we drop everything to just settle down and then just pay attention to one thing, which is the breathing. In, out, and then thought arise. When thought arise, you acknowledge, you see right away. Why? Because your attention is right here. And so when you have thoughts popping up, you aware of that thought. And so when we are aware of that thought, we need to remind our mind that is thought, come back here with the breathing. And then another one popping up. We remind ourselves that, thought, come back here, come back here, come back here.
We always bring our concentration back to the breathing. But our breath have to be normal. Naturally, do not force it. A lot of people will force our breath to be slower so that they can see our breath going in and out. That is not the right way to practice. Let it go in and out the way it is. It doesn't matter if it's short or long. As long as you know you have a breath going in and out. Okay? Let us all do that. But to support that, every day, please do one thing at a time. Please do not be multitask anymore. Because the more we do multitask, the more we will get sidetracked. We cannot pay fully attention to one thing that we are doing. Study, work, eat, shower. We always sidetrack. Eat, watching movie. Shower, listening to music. A lot of things, you name it. You know yourself, right? So if we are like that, then please change. When we eat, just be mindful with eating. When we drink, just mindful with the drinking. When cook, just mindful with cooking. Otherwise, we will cut off our fingers. When we cook, when we chop, right? So, be mindful to have a peaceful day. That is the key we brought here to share with you all. Peace is already with you. It's been with you for a long time. It's just that we forgotten it. We locked it in the box and we left it somewhere. And we forgot it, totally forgotten it. And now our Buddhist monk, we walk to this side and then we meet, all of us here, we meet together. We just to remind you that is the key. All you need to do is just unlock it. One is unlock, peace will be free. When it's free, happiness will be with us. And that is how we have a peaceful day. By every morning when we wake up, please remember to write this statement that I always said, today is going to be my peaceful day. The first thing we wake up, our mind is very pure and fresh. Nothing happening in our mind yet. Okay, because after a long rest of night, if we don't give our mind a job to do, then our mind will pick up all the trash to chew it over and over and over. What are the trash? Our old habits, all the bad things happening in our life, all the dreams that we wanted to have, all those are we call trash because our mind is always picking up all the bad things and all the bad habits to use it and think about it over and over. That is why we suffer. A lot of the time we overwhelmed with our thoughts. And those are the time when we committed to suicide because we cannot bear those feelings. And so, write it down, even though you already remember and memorize it. But please give your hand and your mind a job to do by write it down. Today is going to be my peaceful day. Read it over and over with our eyes. Now another job for our eyes. And after you read it with your eye, now read it out loud with our mouth. To tell the universe that today is my peaceful day, so no one can mess it up except me. Only us can mess our day up, no one else. Don't you think so? Okay, no one, remember, even our father and mother, husband and wife, and anyone or any stranger, they cannot mess it up except us. So don't mess it up. It's very hard to work to get it, right? Just like we go to work, we work hard to earn, to get the money to survive. Why would we ruin it? So don't, please. Let us do that every day to have peace for ourselves and our family. If we all can do that,
then our family will be at peace. Each other will look at each other. Every single members will look at each other with a happy face, not frustrated face anymore. Right? Once we are not at peace and frustrated, our family will be frustrated as well because of that energy. And so our family have peace, then our family can spread it out to the neighbors. The neighbors spread it out to another neighbors and to the society, to this city, to this state, to this country, and the whole world. That is when peace will bloom and flourish throughout the world. Us monks alone cannot complete this mission. There are so many ancestors, there are so many people have already done this type of mission to bring peace to the world. Yet, nobody can achieve to bring peace to the world because no one can change this world. But all the people, all of us, all the people in this country and around the world can do one thing together to have peace for ourselves. This world will be changed. Don't you think so? It means all of us are history makers to change this world to be a better place to live. Not us monks only, okay? So that's why you all have to walk with us to Washington DC spiritually by having a peaceful day every day. Can we do this? Yes. Thank you so much. And we wish you always be well, be happy, and be peaceful. Any question for us? Yes, ma'am. Back then, you laughed so hard back there. That's the truth. If we cannot control our anger. So whenever that anger arises, please be patient with it. But before you, in order for you to be patient with it, you have to be mindful. Without mindfulness, you cannot see that anger rising. And then when anger rising is already rising, then what should we do? We change the topic, the object. Change that object while we cannot control. First thing, take a deep breath. Take a deep breath. Very important. Take as many breaths as you want because the airs are free. Okay, no charge. Take a deep breath. Focus in that breath going in and out. Fill up your lungs with all that air. And then breathe out. Breathe in with the nose, breathe out with the mouth. That way. Okay? Until you calm down. Until you calm down. We tonight. Wonderful. Good. Thank you so much for all the love and the hospitality. I pay respect to our mayor and city official, county official, and all the sheriff, police officers that's been escorted us the whole day today. It was really crowded on the way, a lot of people, and thank you, the owner, who are allowing us to stay here overnight. And thank you everyone for coming out for this mission together. Before we start the talk, let us do the blessing for all. First of all, we will do the blessing for the owners, blessing for everybody here, and then blessing for all beings around here, and asking permission to stay overnight beside the owners. And then after that, we will do the forgiveness meditation, okay? And then we'll talk. So when we do the blessing, is in Pali Roman language. So we can either close our eyes or open our eyes, but put our hands together like this so we can receive the energy of it. Alahang Samma Sambuddho
คาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังมิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาเวสัจจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสันเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตังสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนันปัญจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆภะคะวะโตสาวกสังโฆยะมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆกตาลิปุริสัญโยคามิอาทาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอานุนยาเกตังโลกัสสติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพะเรวตานธานุภาเวนัสสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาเอวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตสัพเพสัตตาอเวลาโหตุสัตตาปยาปาจาโหตุ
สัพเพสัตตาอานิกาโหตุกาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสุขีสุขี The journey is the only one reason for the peace, for the peace. In nowadays in the world, many places is not peace. That's why all the Buddhist monks, we also not happy. Normally we just sitting at the temple, we okay, but we look up for the people, not peace. So anywhere have the fighting, the civil people problem. Mind is very difficult control, That's why we always talk like a doctor. Whatever our body needs, like a surgery, something, the doctor can make it. But in our mind, something problems, who can fix it, right? Only meditation. For the metta loving kindness meditation. May I be well, be happy and peaceful. May my parents be well, happy and peaceful. May my relatives be well, happy and peaceful. May my friends be well, happy and peaceful. May the indifferent persons be well, happy and peaceful. May the unfriendly persons be well, happy and peaceful. May all beings in this church, in this area, in this city, in this county, be well, happy and peaceful. May all beings in the state of South Carolina be well, happy and peaceful. May all beings in this country of United States of America be well, happy and peaceful. May all beings in this universe be well, happy and peaceful. Let's take a deep breath. Another deep breath. And the last one. Thank you, everyone.
ဟုတ်ကဲ့ပါအခုဆက်လက်ပြီးတော့ဗုဒ္ဓဖရာရဲ့အလိုတော်ကြောင့်ဒေသစာကြီးကြွားချီပြီးတော့လူတော်ဝါတို့၏အကျိုးအတွက်ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ဖော်ဆောင်ပေးနေတဲ့ကမ္ဘာငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်လမ်းလျှောက်နေတဲ့ဘုန်းတော်ကြီးများရဲ့ပုံရိပ်ကလေးများကိုလမ်းလျှောက်နေတဲ့ပုံရိပ်ကလေးများကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နဲ့အတူကြည့်ရှုလိုက်ကြအောင် Good morning everyone. Today is day 73, January 6, 2026. The walk started this morning from Tignal, Georgia. The monks are walking through Lincoln today and will cross into South Carolina. Many people are following this journey in spirit. May all beings be well, happy and at peace. Thank you. Monks are heading to their lunch rest stop today at Bethany Independent Methodist Church in Lincoln, Georgia. This is day 73 of the Walk for Peace, January 6, 2026.
be a law enforcement officer too. And we do that for a lot. But on behalf of the McCormick County Sheriff's Office, we'd like to offer you a challenge. We don't give them to everybody, but anybody that's after peace as we are, we'd like to present this to you. Thank you. The tying of the strings. Chief Willis has got a organizational. Can you pass it down here? All right, we're going to drop the cord here in just a moment. What I'm going to ask you to do is single file between the cones. One of them will come down and reach you. They will tie you, and then we're going to ask you to get the next side. Okay? So, in a single file, don't rush. We got all night. I'll be here all night. Down, all I ask you to do is single file. Wait till I take the tape down. Down, and it's single file. All right, the first thing we're going to Montgomery, Alabama, walk for peace. Montgomery, Alabama, walk for peace. Montgomery, Alabama, walk for peace. Be safe. You can go. Sir, God bless all of you. Hold on, let's down for last
Thank you. Waiting for the monks. The monks are. Ooh. Oh, that's so. They're gonna bless the wedding. I told her this is her lucky day. Oh my goodness. Dạ chú. Thank you. Lucky. Okay. Thank you so much. Thank you for everything you guys do. Yeah, be safe, okay? Thank you. Thank you. Bless y'all. Luca, go. Bye, Luca. Thank you so much. Yeah, be safe. Thank you. Thank you. Safe travels. Thank you. Y'all are so lucky. So sweet. Oh, yes. There we go. Can you put the... Okay. 1, 2, 3, 1. Oh, he's coming. How are you? It's me, the monk. How are you? He's fine. How are you? It's me, the monk. It's the monk. It's me, the monk. Give me a hug. Give me a hug. Give me a hug. Oh no, God. Yeah. You okay, right? Rồi, đi nha. Where are you going, Bobby? Come on. Hey, I've got it. You want to go with the ribbon? Going forward. Going forward. You have it? Give it to it. Give it. Look, you exactly do it. Here, look. Oh my God. It is them. Oh man.
The leader of the Monks Walk for Peace just stated out of his own mouth that he would like the public to stop interfering with the Walk of Peace. So there should be no more confusion moving forward. He also stated that he does not want TikTokers, live streamers, and YouTubers doing hourly updates of what's going on with the Walk of Peace and where the monks are currently located at. He didn't say exactly why, but I'm guessing it's mostly for safety reasons and because you don't know if they're being genuine. Like, you can be posting content about it and don't even care about the Walk for Peace. The most important thing that he said is that if you want to walk with them, baby, you need to ask permission because he is responsible for everybody who walks with them, which makes complete sense as a leader. And I'm so happy that the leader made this statement today because I said in my previous video that people were being disrespectful to the Walk for Peace by trying to touch the monks, got the camera all in their face, cutting their line. And I got so many comments saying, oh, well, the monks didn't say anything, so obviously they didn't mind. Like, news flash, they're monks, babe. They're not going to say they're uncomfortable, but when they're running in the middle of the night through crowds of people that are screaming with cameras flashing in their face, baby, they're clearly uncomfortable. So if you want to support the Monks Walk for Peace, here's a great idea. Leave them alone and let them complete their mission and just simply be respectful. Ya mule saptanam sivatanu evam davam visayo visaya susaya mangale aparajita palam ke sise patariko kare atise ke sababhutanang arabato pamotanti sunakatang sumanggalang supapatang suhotitang sukano sumuhoto jasuyitham brahmacari supadang kinang kaya kamang waja kamang padakinang manong kamang panitite padakinang likat kawalang pamatare padakineu.
Yeah, so you can meet us at Morrow Center, just say, and I'll let y'all in, or you can put it in this RV right here. You can see people start joining us for the walk, crossing the bridge. And welcome to South Carolina. We are now officially entering South Carolina. We complete our journey through one more state. We finished crossing Georgia, beginning our journey through South Carolina. It took us almost 1 month to cross Texas. So we finished crossing Louisiana, Alabama, Mississippi, Alabama, Georgia. Now we are in South Carolina. We couldn't believe we can make it to this point. And without all of your support, we don't think we can make it quick to this point. Your support inspires us to walk. ဟုတ်ကဲ့အခုလို့ဆက်စွာဘုရားရဲ့ဝင်းကြီးတော်တိုင်းနေထိုင်ပြီးတော့စွန့်တနက်ပဲစားပန်းတကူသင်္ကန်းများကိုပိုတိုင်းချုပ်လုပ်ဒုက္ခသင်္ကန်းတွေယုံပြီးတော့အာတုဘကမ္မထံအာတုဘဒုတင်များကိုကျင့်ကြံအားထုတ်နိုင်တဲ့ဆရာတော်ကြီးများဥဆောင်တဲ့လမ်းလျှောက်အဖွဲ့ရဲ့စွမ်းရည်ဟာနည်းနည်းရတော့မဟုတ်ပါဘူးဒီလိုမျိုးထူးခြားပြည့်စုံတဲ့ဆရာတော်များကိုဖူးမြင်ရတာလဲကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံအပါအဝင်ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတွေအတွက်ထူးခြားမှုမြတ်တဲ့အခွင့်အရေးတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ယခုလိုရဟန်းတော်များလမ်းလျှောက်နေတဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်သူများတွေမကကမ္ဘာမြေကွင်းမှာရှိတဲ့နိုင်ငံအသီးသီးရဲ့ပြည်သူများရဲ့ရင်ထဲမှာပါအမိုင်းတင်ကြံရေးခဲ့မဲ့မြေကွင်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ဖော်ဆောင်ပြီးတော့လမ်းလျှောက်နေတဲ့ဘာသာရဟန်းတော်များအားကျ
ကျွန်တော်ပြတိုင်းတောင်ကနေတော့မှဒီနေရာနေတော့မှရှ िख ိုးလိုက်ပါတယ်ဗျာဆရာတော်များလည်းကျမ်းမာချမ်းသာပြီးတော့ဝါရှင်တန် DC ကိုဘေးအန္တရာယ်မရှိအဲ့လည်းရသာသနာအကျိုးကိုဆောင်ရွက်ကြပါစေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်